Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyyina wa Qurrati A'yunina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qatada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Zubairi, Kiai Madim, Kiai Ali Maksum, Kiai Mahfud, tor kiai-kiai sè laèn. Sè molja Bapak Joko Pranoto selaku Bapak Kepala Dhisa Dempo Bârâ' beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ panitia penyelenggara buka bersama dan santunan anak yatim yang dipelopori oleh Ikatan Kepemudaan di Dempo Bârâ', sè asmaèpon organisasina kamma nèka? Ponapa nyamana? Persatuan Pemuda Potrè, P3. Sadhâjâ para rabu, para bhâlâ, para tatangghâ, para undangan, sadhâjâ penanggung jawab otabâ kafil yatim, sadhâjâ donatur, sadhâjâ penanggung jawab sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ hormati bân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tanpa terasa, bhâdhân kaulâ sareng ajunan ampon memasuki penghujung Ramadan, co'-konco'. Samangkèn ampon tangghâl 27, nèka mon ta' pojhur korang 2 arè, èngghi palèng ta' pojhur korang 3 arè. Anapa ghulâ ma' mator mon ta' pojhur, karna jhât sè è Arab dhuli tellasan èngghi. Èngghi, mangkana ta' èkoca'aghi la pagghun sapanèka. Kèng, insyaallah mon samangkèn ka'dinto ghairi imkan ru'yatil hilal, samangkèn ka'dinto tidak mungkin untuk melihat bulan, insyaallah ghenna' 30 arè. Ghenna'. Èngghi bâdâ sè bhunga, èngghi bâdâ sè sossa. Malar moghâ sanapa arè saos, ibadah kaulâ ajunan dhâri tarèma bân Allah. Kaulâ mon èmot san la para' Ramadan nèka para' tadâ'â para rabu. Èmot dhâbuna Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Beliau adhâbu, "La taskubid dam'at li rahili Ramadan. Fa Ramadan saya'udu." Bâ'ân jârèya mon èdina Ramadan ta' osa nangès. Ramadan jârèya taon dâteng ghi' bâdâ polè. Dhâbuna, "Walakin uskubid dam'at," tapè bâ'ân jârèya nangès, dhuli nangès, dhuli nangès, dhuli nangès. Èngghi, dhuli nangès. "Idza 'ada Ramadan wa anta rahil," Ramadan dâteng bâ'ân sè mangkat. Artèna napa? Ramadan taon dâteng ta' osa tangèsè, dâteng, bhâkal dâteng. Bân taon pastè dâteng. Sè parlo èkatangès, Ramadan taon dâteng, dâteng, ghulâ bân sampèyan sè mangkat, matè. Paham? Dhâddhi mon sè èkatangès, ka'dinto bânnè sè èkatangès polana Ramadan, polana tadâ'â. Sè èkatangès, abâ' nèka bâ' dâpa'a polè ka taon sè bhâkal dâteng. Ta' sakonè' tarètan kaulâ bân ajunan, bângaseppo kaulâ ajunan, sè Ramadan sè ri'-bâri'in ghi' apolong. Abhuka ghi' apolong. Asaor ghi' apolong. Ma' cora' ta' lemma rè. Mara, mara. Cora' bingong tokang fotona, Mas. Ma' atolè malolo kèyaè. Gitu. Èngghi. Binè kaulâ bân panjhennengngan ta' sakonè' ri'-bâri'ân ka'dinto ghi' apolong, abhuka apolong, asaor apolong. Lakè kaulâ bân ajunan sapanèka, samangkèn la ta' noro'. Ka ka'emma, berangkat pon. Mangkana torè, dân kaulâ bân ajunan samangkèn adu'a ka Allah. Mangkèn tangghâl 27. Dhâr ghi' katemmowa polè bân Ramadan sè bhâkal dâteng. Dhâr ghi' èyèdina bân Allah apowasa taon dâteng. Bân malar moghâ ibâdâ sè ampon lastarè èlaksana'aghi salama 27 korang sakonè', ghi' ta' 27. Ghi' korang bârâmpa jhâm, yâ, sè abhuka'a. Ghi' ta' dâpa' sajhâm aghi' abhuka ampon. Karna pokol 5 lèbât 15 mennit ka 17 ampon abhuka. Nah, mangkèn nèka ampon para' ampon. Dhâddhi sakejjhâ' aghi' karè co'-konco'an 27, ka'dinto dhâri trapora, dhâri kabbhi tarèma'a bân Allah. Bân dhâr ghi' èyèdina kaulâ bân panjhennengngan alaksana'aghi mamarè sè korang tello arè panèka. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, kaulâ mangkèn nèka bhunga. Tong, anapa ma' bhunga? È ka'dinto nèka pangajiân ghi' berlanjut. Mon laèn adâ'. Orèng entar ka compo' bânnè entar ngonjhâng, maburung. Maburung. Samangkèn ka'dinto, alhamdulillah, pangajiân ghi' pagghun berjalan. Kèng kaulâ adu'a'a, sampèyan dhâr salameddhâ kabbhi. Dhâr sehatta kabbhi. Dhâr amana. Dhâr ta' ècapo'a panyakèt covid-19. Bân dhâr ta' ècapo'a panyakèt sè laèn. Mangkèn nèka bânnya' orèng talopot sè èkatako' covid-19. Padahal sè matè ghun nèng kaduwâ, sè ta' ècapo' covid sè matè apolowan mekkasân. Lopot mekkasân. Èngghi napa bhunten? Sè èkatako' panyakèt covid-19 corona, can, sè èkatako', bhender èngghi? È compo' ghâruwa, sabulân samangkèn ngabi' 10, sè ta' corona. Sè ècapo' corona asli, lempo. Molè pon. Èngghi, sè ècapo' corona, covid pertama sè ècapo' nèng è Mekkasân, orèng compo' santrè kaulâ, santrè pangajiân. Samangkèn nè, alhamdulillah, lempo pon. Sè ta' ècapo' corona matè. Dhinèng kaulâ sè cè' takon bân sampèyan ka corona, sè ta' ècapo' corona, matè. Bhender? Akaton sala alamat. Sala alamat. Dhâddhi mon can kaulâ la torè, jhâ' ngal-bângal, jhâ' ko'-tako', paseddheng nèng dâlem atè, dheng-seddheng saos. Jhâ' bong-sombong, jhâ' pas ngoca', "Padâ enna' corona jârèya." Èro jâgâ bân ko' la ta' ollè, ta' ollè. Jârèya nyamana sombong. Bhender? Yâ jhâ' ko'-tako'. Anapa? Ca'èpon Ibnu Sina adhâbu bahwa al-wahm nisfud da. Kanyangka nèka la ngètèk nèka ampon la dâteng saparo panyakèt. La karè tambâi saparo, wah, matè ghun. Sabâb mon pèkkèran para rabu lebih berpengaruh terhadap penyakit daripada makanan. Lerres napa bhunten? Nah, pon, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', ghulâ sè cè' bhungana mangkèn. Kanto nèka ternyata para rabu peduli kepada sesama. Alhamdulillah. Nèka na'-kana' tem-jâtem nènè'-kènè' nèka, masyaallah, dhâddhi rèng molja kabbhi nèka. Dhâddhi orèng sè aghuna kaangghuy aghâma, bhângsa bân naghârâ. Amin. Nèka, alhamdulillah. Nèka ongghuna para rabu bânnè kakorangan secara materi, na'-kana' yatim. Kakorangan napa? Kakorangan kasih sayang. Ma' bângal panjhennengngan ghi Muslim mator sè ka'dinto. Mon du'-addu'na bânnya' pèssèna, mon è compo' bânnya'an na'-kana' yatim, mor tèmbhâng sè ta' yatim. Bânnya' rèng aberri'â. Mon sè ta' yatim, dâ' rèng aberri' sakalè. Nah, nah, bhender. Mala è compo' nèka bâdâ sèttong kampong, èolangna polè, bâdâ sèttong kampong, mon orèng panèka entar marantau ka Kalimantan, marantau ka Sumatra, ngènjhâm pèssèna yatim. Ta' la dunia terbalik. Dhâggi' molèna pas èberri' hasèl yatim. Bânnya' sapèna makè yatim. Mon masalah, masalah obâng. Tapi ada yang lebih penting daripada obâng. Napa? Perhatian. Apa perhatian? Kasih sayang. Dhâddhi mangkèn na'-kana' yatim sè hadir panèka aromasa odi' polè, aromasa lengkap odi'in, makè eppa' ampon sobung omor. Kenapa? Karena sesama ka'dinto, terutama para pemuda, mempelopori ka'dinto untuk menyayangi mereka. Seakan-akan na'-kana' ngodâ pas ngoca', "Jhâ' sa-sossa, Cong. Ada kita, ada kami." Masya Allah. Alhamdulillah. Dât ngodâdhân katon nèka dhâri parèngna dhâddhi orèng sè sukses. Sukses, sukses. Yâ, sè ta' nyombhâng jhâ' amin malolo, Ka'. Yâ, ghu'-lagghu' niyaddhâ pasa'an, mon pasa'an mangkèn makè ta' nyombhângnga bhindhânan. Anapa? Lako ta' patè lancar, Ka', mangkèn. Èngghi. Jhâ' makè andi' toko seppè, Ka'. Èngghi. Orèng aghâng-dhâghâng mangkèn aserro kabbhi. Ghuru bânnè kèng kennèng kotèka, Ka', kèng dâ' rèng mellè. Bânnè kèng kennèng sèhèr pajhât la seppè. Bhender. Èngghi seppè mangkèn, napa sè ta' seppè? Jhâ' makè tokang pidato tadâ' apa, Ka'? Adhu. Mangkana orèng jhân mon dâ' orèng atanya ka ghulâ, jhân sarat orèng tokang pidato nè bi' ghulâ kabâlâ duwâ', jhâ' nya'-bânnya'. Sèttong andi' èlmo, nomer duwâ' bâdâ sè ngonjhâng. Makè andi' èlmo mon dâ' sè ngonjhâng, apidatoa ka sapa? Nyam-ngaranyam nèng è adâ'na. Nyam-ngaranyam nèng è adâ'na lemari. Èngghi, Ka'. Seppè mangkèn, seppè kabbhi. Kèng ghulâ matorè, matorraghiyâ. Malar moghâ dhâr ghi' èparèngana lancar. Dhâr ghi' èparèngana kabhunga'an bân Allah. Ampon, ka'dinto para rabuna Bi Yatim. Mangkana, orèng apasa ka'dinto jâèpon ètarèma ta' ètarèmana, ka'dinto tunggu ghâllu. Engko' rè ètarèma apa enjâ' apowasa? Nèka bâdâ tandhâ-tandhâna. Ayo, kita bahas mangkèn. Orèng apasa panèka tojjhuna terro èpadhâddhi orèng sè tako' ka Allah. Tandhâna orèng sè tako' ka Allah nèng dâlem Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yaquluna, "Rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina adzabannar." Sèttong. As-sabirin, was-sadiqin, wal-qanitin, wal-munfiqin, wal-mustaghfirina bil ashar. Sè partama, orèng sè tako' ka Allah ka'dinto, alladzina yaquluna, "Rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina adzabannar." Orèng sè tako' ka Allah ka'dinto orèng sè malolo adu'a anyo'on sapora ka Allah. "Innana amanna," Ghustè, kaulâ sadhâjâ iman. "Faghfir lana dzunubana," sapora'aghi dhusa bhâdhân kaulâ sadhâjâ. "Wa qina adzabannar," jhâuwaghi dhâri apoy naraka. Ta' bu-ambu anyo'on sapora ka Allah. Terutama è bulân Ramadan. Karena terus terang, para rabu, mon bulân Ramadan bâk aman dhâri dhusa. Karena bânnya' orèng ta' tako' ka Allah, tako' ka Ramadan. Mè' bisa, torè, mon ta' parcajâ. Abhânta jhubâ' ta' èbâghi, jhâ' ca'-ca'an orèng, pasa'an. Dhâddhi, mon abhânta orèng, tellasan. Mon bulân Ramadan ghâjâ' masjid, alhamdulillah, ta' seppè. Tarawiyan rammè, terutama mon malem tangghâl sèttong. Jhân dâ' budi, ya, jhân maju soppa. Anapa? Ampon perempat final. Dhâggi' nèka perempat final, ampon. Semifinal lagghu' malem, final malem dhâggi', malem sèttona final, insyaallah. Dhâddhi, mon nèka ghi' pagghun istiqomah, insyaallah akan menjadi pemenang. San mennang para rabu tellasan, pas Allahu Akbar, takbir. Kèng mah bâdâ para rabu, apasa ta' apasa, atakbir dâ' ngadâ'. Kèng mon mangkèn bânnya' orèng tako', Pak. Bânnya' orèng tako'. Apasa mon mangkèn, mon. Sè biyasa ta' apasa ro, ngètèk. Mè' temmo jhâ' ngètèk. Kiamat burung ri'-bâri'na, duh. È malem Jum'at, duh, pojok bânnya' orèng sè awirid. Allah, ta' tèdung, tako' mè' bâdâ orèng acerrèng, can. Karna can bhâkal bâdâ rèng acerrèng, can bhâkal bâdâ kokos èko, dukhon èko. Owuh, ya Allah, rèng tè'-nantè'an kokos. Padahal jhât molaè dhâri marè maghrib lakèna sè ngokos. Arapa? Aroko'. Ngètèk mangkèn, Pak. Buktèna jhâ' ngètèk mangkèn makè èco-koco ro ghellem. Tellor soro kellah, kellah. Èngghi, èngghi, bhender, èngghi. Bâdâ kèya, kan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kèng jhân dhâghâng tellor, wah, ngoca', "Arapa ma' ghunèng samalem?" Ma' ta' terros, èko. Apa mon pas terros nèka para rabu, bânnya' rèng hajji, rèng dhâghâng tellor. Èngghi. Èngghi, bânnè ghun tokang buburna ya hajji, tokang tellorna ya hajji. Sabellunna tellor napa? Kèlor. Napa kelor nèka? Maronggi. Dhâddhi habis kelor tumbuh tellor. Huh, ampon. Tako'. Mangkèn sè biyasa ta' abhâjâng, abhâjâng. Sè biyasa ta' ngajhi, ngajhi. Kèng mangkèn nèka sossa marè nèka la bulân Syawal nèka. Tako' abâli onè polè. Mangkana neng kètab Bughyatul Mustarsyidin, anapa du'aan orèng dâteng dâri Mekkah, dâri Madinah, alaksana'aghi ibadah haji. Wa qila, ma' 40 arè du'ana sè mandhi. Anapa? Ma' 40 arè, ma' bânnè 50 arè, ma' bânnè 30 arè. Ca'èpon ulama, karna kaprana orèng nèka ca'èpon khosyu'an dâteng dâri Mekkah Madinah, bhâjângnga dâri Mekkah Madinah, ibadah panèka kencengnga dâri Mekkah Madinah, kaprana nèka 40 arè. Marè 40 arè nèka abâli onè polè. Sè ta' biyasa sholat berjamaah, iyâ la ta' biyasa polè. Sè ta' biyasa ngajhi, la ta' biyasa ngajhi polè. Abâli onè polè. Encan tokol, kembali ke laptop. Jelas? Dhâddhi kamarèn nèka, wo, mon bhâsaan Terapas nèka, ghân tellasan bhâi laèn la. Nèka kamarèn nèka malem Minggu, kan takbiran, èngghi. Pas bâdâ rèng adzan Isya, adâ' bânnè pas lonca' ka masjid. Adâ'. Ngobbhâr srèng. Bang api selang pecendhâr ghâruwa. Ghu-lagghu, langsung ngakan. Alhamdulillah, entar ka masjid èberri' ngakan, entar ka emba èberri' ngakan, entar ka mattowa èberri' ngakan. Èpahadir abu-abu jâ. Pon. Dhâddhi, mon ta' patè adu'a ghulâ bân sampèyan, berarti nilai puasa ghulâ bân sampèyan perlu dipertanyakan. Ghun karè lapara, ghun karè pelkan. Sè nomer duwâ', as-sabirin, orèng-orèng sè sabbhâr. Melatih kesabaran. Dan ghulâ bân panjhennengngan mangkèn nèka èlatè kasabbhârân. Jhâ' masa' mellè aèng, la mellè neng è pasar, mellè neng è toko, pèssèna dhibi', ta' ngèco', halal. Ta' èènom nè, ghun èbâs-abâs, adhânte' maghrib. Nèka marèn makè pakalowar rè, iyâ mon bâdâ ra. Iyâ mon tadâ', iyâ molè, ma' iyâ. Iyâ mon bâdâ marèn, pas èpakalowar nèka marèn. Nèka kadhâng-kadhâng ghini halal èbâghi. Tadâ', ta'. Ta' èènom, ta' èkakan. Adâ' ma'? Adhânte' maghrib. Kan sampè' bâdâ neng story WA ghuru, "Yang mengerti perasaanku hanyalah adzan maghrib." Acora' kèng pacar, ro. Jhât èdhânte' mon adzan maghrib. Sè ceremmet nèka duwâ'ân adzan, Isya bân Sobbhu. Ceremmet. Isya polana la tarawiyah polè. Sobbhu la ta' ngakan. Wuh, mon maghrib, masyaallah. Dhuhur, bhunga polana la para' asar. Asar, bhunga polana la para' maghrib. Maghrib, puncak kabhunga'an. Ghânèka sè èkoca' farhatan, ghuru. Farhatan, duwâ' kabhunga'an èkaollè sè orèng apasa. "Lis-shaimi farhatan, farhatani." Orèng sè apasa nèka ngollè duwâ' kabhunga'an. Bilâ? Sèttong, parappa'na bhuka. Nomer duwâ', "Inda liqa'i rabbihi," parappa'na ghu'-lagghu' tapangghi bân Allah neng akhèrat. Pakowa bhunga. Mon parappa'na bhuka, parappa'na bhuka, bhuka pasa, buka puasa, ka'dissa' bhunga. Dâri sakèng bhungana rèng adzan dâ' rèng ajâwâb. Bâdâ, pas ngoca', "Ta' langkong, jhâ' andi' dhâ'âr ghâllu, jâwâb adzan." Bâdâ? Adâ'. Adâ'. Jhâ' rèng neng è masjid, "Assalatu wassalamu alaik," wa ila ghâridhu sè makalowar cèngèng. Cèngèng, cèngèng makalowar. Oh, ghâridhu la. Bâdâ korma. Bâdâ es teler. Ah, kabbhi bâdâ, bâdâ makalowar. Pas adzan, brat adzan langsung, ha. Ro-karo jhâ' bismillah, jhâ' la pelka'. Adhu, ta' rèng mon neng TV ro paghi' Allahumma laka sumtu. Wa bika amantu adâ' mon neng roma. Anganga. Adâ' rèng ajâwâb adzan. Sè adzan padâ kabhuru kèya. Sè adzan padâ kabhuru kèya. Adhu, ya Allah. Mangkana mon adzan ghuru pas ngangghuy napa ghuru, ghuru pènter, ghuru cerdas orèngnga. Mon pas ngangghuy radio, ghuru cerdas orèngnga. Bhândhâ ta' patè bânnya'an, nah, ta' patè makalowar sowara. Orèng sè moter, pas, dhuli ngènom, deh. Paham? Sabirin. Was-sadiqin, jujur. Orèng nèka, ma', mènabi apowasa nèka dilatih kejujuran. Mè' pangghi jhâ' èlatè kajujuran. Sè onèng nèka jhâ' apasa namong orèng sè apasa bân Allah. Mon tatangghâna sobung sè onèng. Sobung-sobung sè onèng. Enga' nèka, nè. Nèka apasa kabbhi nèka. Nèka sobung sè onèng. Sèra sè apasa. Mangkè ghulâ sampèyan padâ ta' ètemmo jhâ' ghulâ apasa. Ghu onèng sampèyan? Jhâ' ta' onèng. Kèng ghun la rèng makerrèng ghulâ. Mon èajhâk kanca ghuru onèng, torè ambu, yâ. Enjâ', torè, na', enjâ'. Anapa? Enjâ'. Wah, nèka ghulâ andi' bârung è ka'anto nèka, anu, ta' kèra ètemmo. Enjâ'. Anapa? Bâ ghulâ sè mellèyaghi. Enjâ'. Anapa? Tako' dhusa. Ghulâ sè nangghung dhusana. Iyâ, mayu mon dâ' iyâ. Jadi padâ gendheng jadi. Sè ngajhâk gendheng, sè èajhâk padâ gendheng. Jadi, ma' bâdâ orèng bisa nangghung dhusana orèng. Sella marè ngakan è bârung ngabi' sapèrèng, pas molè mes-malemmes. Yah. Angoca' ka sè binè', "Ghi' abit maghrib." Padahal ngabi' sapèrèng. Kan malaèkat jhâ' pas èonjhebbhâghi orèng kadhâ' rèya. Èngghi. Melatih kejujuran. Lah, mangkèn nèko orèng jujur abâk malarat. Karena mangkèn ka'dinto ampon kalakowanna bânnya' orèng sè ta' jujur. As-sadiqin. Wal qanitin. Orèng-orèng sè tunduk. Tunduk ka parèntana Allah. Tunduk ka parèntana Allah. Para bapa', para ibu sè bâdân kaulâ molja'aghi, parlo èkaghâli. Tadâ' sè lebbi tebbel kayakinanèpon dibandingkan kayakinan ommat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, kayakinan sè èbâghi ka tang ommat rèya malebbihi kayakinan-kayakinan sè laèn. Torè, mon ta' parcajâ, majora la ghâridhu ka sè ghulâ teppa' ka sè bhâi. Ajora la messè makalowar abu ka. Terganggu ghi' mangkè apidato mon salbut è bâbâ. Mon nèka kan neng-neng nèka. Dinah ko' apidato dâssa bhâi. Para bapa', ini nèka kan ghi' ajora salbut messè. Sanèka, kaulâ bân sampèyan nèka kan dâ' sè kajhâpo' ka Nabi Muhammad, èngghi. Amèmpè bhâi ta' amèmpè. Mon ètompa' apsa, apsa ghun. Amèmpè bhâi ta' amèmpè kaulâ bân sampèyan. Malarat amèmpè Kanjeng Nabi nèka malarat. Ma' dhâddhi pas sampè' tapangghi bân Kanjeng Nabi yaqdhatan, bertemu langsung, malarat. Manaman malarat. Lah, samangkèn nèka kaulâ bân panjhennengngan nèka nèng-onèng kor la ngèdhing ayat Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Bilâ la bulân Ramadan, la ta' osa kèr-pèkkèran, la pas yakin langsung apasa. Bhender napa bhunten? Ka Nabi Muhammad ta' kajhâpo'. Kaulâ bân sampèyan ka Allah ta' peddhâng. Parènta nèka partama èpatoron kaulâ bân sampèyan ta' ngèdhing. Ghun kaulâ bân sampèyan ghun mèreng kabhâr jhâ' pon bulân Ramadan wajib apowasa. Bân kaulâ bân panjhennengngan ghun ngèdhing dhâri ustad, ghun ngèdhing dhâri kèyaè. Kèyaè padâ ta' kajhâpo' kèya tang ka Rasulullah. Paham? Enga' kaulâ, mon apidato acarèta Kanjeng Nabi, ghuru ghun omma tao. Dhâddhi sè apidato padâ ta' tao, padâ ta' ngèdhing kabhâr. Ghun pèra' pernah maca, terros kemudian tombu neng sèttong keyakinan, padâ ta' kajhâpo', sè ngèdhingngaghi padâ ta' kajhâpo' jhughân. Tapè anapa ommat Nabi Muhammad tanpa reserve can na'-kana' mangkèn, ta' osa kèr-pèkkèran, bilâ la bulân Ramadan langsung apasa. Nèka hebat. Ta' bânnya' tanya mon ommat Nabi Muhammad, bhidhâ bân Bani Isra'il. Èsoro atobhât, soro nyambelli sapè, sapèna ghi' ètanya'aghi. Sapèna bârna apa? Sapèna pernah èpalakon apa bhunten? Dhâri sakèng bânnya'na atanya, di-budina bâ dhâddhi surat Al-Baqarah rowa cè' lanjhângnga. 3 juz lebbi. Ijâ rèng ibadah ètanya'aghi, ètanya'aghi, ètanya'aghi. Padahal bâdâ sèttong rumus yang tidak bisa dirubah. Apa? "La tas'alu an asya'a in tubda lakum tasu'kum." Jhâ' sampè' bân anya-tanya apa'a bhâi, mon kèran jân èjâwâb partanya'an jârèya, jân malarat ka bâ'na. Èbèrri'na conto, sampèyan mon acabis ka kèyaè, katakanlah sampèyan entar ka ghulâ. Bi' ghulâ pas èberri' mal-amalan. Ya' rè bâca. Ternyata neng è dâlem kertas nèka bi' ghulâ ta' ètolès jhâ' èsoro bâca bârâmpa. Sè saè dâ' remma sampèyan, dhuli molè, ta' osa nya-tanya'aghi, la ta' jân rèpot. Kan tadâ' jumlana, ghuru, jhâ' èbâca bârâmpa. Dâpa' ka roma makè bâca sakalèyan, padâ. Anapa? Iyâ, tadâ' tolès. Tapè mon ètanya'aghi, èbâca'a saponapa kalè, Kèyaè? Tombu, Pak. Èbâl, 100. Bilâ, Kèyaè? Iyâ, sè nyaman jârèya èbâca bân marèn bhâjâng. Adâ', Pak, jân berrâ'. 500 la. Paghi' tanya'aghi. Mon terro jân mandiyâ, bâ' saè mon èpasaè. Lho, jârèya ghâghâ, jârèya adâ' la pasala. Paghi' tanya'aghi. Ka'emma saè, Kèyaè, apasa biyasa bân pasa motè. Yâ, ghâghâ'ân pasa motè, adâ' la ta' mèlo jhuko'. Pas ghi' atanya, "Mon orèng apasa motè kènto ollè èngghi tèdung bân nè'-binè'?" "Apa mon soro mandhi, Cong, jhâ' polong tèdung bân binèna." Adâ', wah, ngakan la ta' ngakan, jhuko' la ta' ollè, apolong binè ta' ollè. Arapa? Bânnya' ghâllu atanya. "La tas'alu an asya'a in tubda lakum tasu'kum." Jhâ' nya'-bânnya' atanya. Paham? Bilâ la bâdâ parènta lalakonè, jhâ' kènè'-kènè' nè. Dhungo mon rèng awam. Dhâr madhâbuna ulama, "Al-'ami la madhhaba lah." Orèng awam rè ta' andi' madhhab. Apa madhhab ka Syafi'i, apa madhhab ka Hanafi. Madhhab rèng awam rè apa? Enca'an kèyaè. Jadi madhhab. Enca'an kèyaè. Jadi madhhab. Mangkana ri'-bâri'in ghuru apa bâdâ penipuan sampè' soro tangghâl tellor, kan akèsa kèyaè, kok. Dhâbuna kèyaè anu, dhâbuna kèyaè anu. Akèsa kèyaè. Polana mon rèng awam, napa can kèyaè? Napa can kèyaè? Sèngghâ para rabu mon ako-lako enga' kèyaè, usa ngastètè, tako' ètèro bân sè laèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham? Ternyata juga bukan hanya tunduk mon abâ' nèka terro dhâddhi orèng sè tako' ka Allah. Apa itu? Wal munfiqin. Lambâ'. Lah, mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan lambâ'. Arè bâri' ngakasa. Pas ngoca', "Napa pemuda ghânèka bânnè nyombhâng kè ghun tar mapolong?" Iyâ, mon tadâ' pemuda. Bisa ghu tanaghâna ta' lesso bhâi ghâbây dâ-kadâ nèka. Jhâ' nèka padâ ngètèk nèka makè nganu essot. Mon aghâ' mangkèn sè mabâdâ pangajiân. Jhâ' rèng nèka makè anu nèka kèng ghun lengal mabangal. Iyâ pocor, Pa' Kalèbun, Pa' adhâbu, "Bila santunan harus tetap dilaksanakan." Huh, ghâghâ nè. Tepuk tangan kaangghuy Pa' Kalèbun. Malarat Kalèbun sadhâjâ rè. Biyasana Kalèbun èkot binakot biyasa. Kok nako'è, jhâ' mabâdâ pangajiân, jhâ' mabâdâ. Mon mabâdâ, yâ okom. Bâdâ sè sanèka, jhâ'. Kalèbun ka'dinto nè, yâ atorè. Alhamdulillah. Melanggar, yâ melanggar, ta' melanggar. Tapè apakah sesuai SOP? Anèka. Jhâ' nèka, la, èberri' masker tong èbâng. Bâ, ghulâ maskerna pidato, bâ, abo, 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 ghulâ. Anèka. Para tarètan, apa rè? Kan ta' ngangghuy masker. Mon bâ masker dhi' ghulâ èangghuy, ta' lebur dhi' katètè. Èngghi, jhâ' rèng apidato ngangghuy masker. Jhâ' pengumuman Covid-19 bârâmpa sè matè, bârâmpa sè ècapo', bilâ sorè nèng TVRI, ghuru mon parpana bhânta èbukka' masker apa polè apidato. Èngghi. Yâ, malar moghâ dhika terros sè ghi' ter ta' bunto tèkos. Sè bhâng-nyombhâng sè ghi' soghi ter jhân soghiyâ. Yâ, pola mangkèn nèka aberri' santunan kana'-kana' 100, pola taon dâteng pas sampè' 500. Pas amplop èssè sajuta èbâng. Kencan pemuda, cora' ta' bisa, Pak. Anapa para rabu? Ghellânon, ghellânon. Ka'emma bânnya' rèng cerrè' bân rèng lambâ'. Iyâ, bânnya'an rèng cerrè'. Ma' bisa sanèka. Karna mon sè orèng nèka pas cerrè', ghuru sokkorè, ghuru asli orèng ongghuwân. Dâ' camporna. Asli, jhât. Dhâddhi, mon rèng cerrè' nèka asli orèng. Kèng mon rèng lambâ', ghuru berarti la pèt-mèpèt malaèkat. Manusia luar biasa. Abo, èman nèng èman. Mangkana ca'èpon ulama, mon andi' jhât-hajhât, jhâ' malolo mènta'an ka orèng, tapè mènta ka Allah sè dhâlemma ta' toman ètotop 24 jhâm. Anapa polana? Allah nèka duka mon ta' èpèntaè sakalè, tapè mon manossa mon èpèntaè malolo, caremmat. Palambâ'in orèng kon pas bhânar èpèntaè, mon ta' pas ngètèk è budiyân, iyâ. Pas ngoca', "Saporana, dâ' orèngnga." Padahal sè abhânta kadhâng ghânèka orèngnga. Èngghi, anapa? Caremmat. Caremmat. Ah, para' pon korang 10 mennit. Èngghi, èngghi torè pon totop. Ajhâ' la rèpot kèya, yâ, ès la kalowar. Empèyan ta' ngadhep ka ghulâ, ngadhep ka ès. Èngghi. Torè pon toron. Ah, jhâ' andi' kakan ghâllu, Cong. Sambâ' lu yâ, adâ' andi' yâ. Allah, korang nom. Oke, Bu, oke, korang nom. Èngghi. Èngghi ampon saka'dinto. Terakhir, wal mustaghfirina bil ashar, orèng sè tako' ka Allah nèka lebur maos istighfar è parappa'na bâkto saor. Ghulâ aparèng onèng ka sampèyan, Ma'. Èngghi. Malem nèka èbâgi sapertello', èbâgi kalè tello'. Sapertello' kalè sapertello' pertama, sapertello' kedua, sè palèng mandhi nè sapertello' ketiga. Sapertello' pertama nè, bilâ? Dâri kol 6 marèna sampè' kol 10. Sapertello' kaduwâ', dâri kol 10 sampè' kol 2. Sapertello' katiga, dâri kol 2 sampè' sobbhu. La, nèka sè èkoca' Allah toron ka langngè' bhumè. Pas Allah adhâbu, è parappa'na sapertello' terakhir, sulusul lailil akhir, Allah pas adhâbu, "Mara sapa sè mènta sapora, èsapora bân engko'. Mara sè mènta hajhât, iyâ terro tekka hajhât, mara mènta ka engko', èpatekka'a bân engko'. Mènta apa'a bhâi bi' engko' sè ta' èberri'na." La, nèka dâri kol 2 sampè' kol 2. Mangkana ghulâ bân sampèyan mon asaor, nèka jhâ' ghun adhâ'âr malolo, tapè jhughân aparnyo'onan ka Allah, parappa'na cè' mandhina. Nah, paham ènggi? Loh, bânnè ghun mangkèn malolo dâ' budi sanèka. Alaremma odi'i pas jâgâ. Jâgâ napa? Iyâ jâgâ sè asaora, mon ta' asaora, jâgâ sè atahajjudda. Mon ta' atahajjudda, sè maca istighfar. Sèpa'. Iyâ mon jâgâ sè akemmèya, makè sapa tao? Kèng talèna sètan nèka tello'an ka bâdân nèka, orèng tèdung nèka talè tello'an. Bilâ la jâgâ, srèt, pegghâ' tong. Karè duwâ'. Ma' bisa ghi, Musleh? Iyâ jhâ' rèng rowa mon ta' dhuli jâgâ tèdung polè. Jâgâ, pegghâ'. Maso' ka jeddhing, pegghâ' duwâ'. Ma' sanèka, san la dâteng, ghuru, san la maso' ka kamar, kadhâng ghi' kèdhâ polè. Bilâ la abhâjâng, pegghâ', Pak. Ah, sanèka. Ngono mangkana nga' mangkèn paghi' tarawiyan, ngghi? Tarawiyan. Iyâ, tarawih ghulâ mènta tolong ka kèyaè, jhâ' pet-ceppet, jhâ' bit-abit. Congngo' sè budi, mon sè budi bânnya'an sè seppo, jhâ' pet-ceppet, tako' ronto kabbhi. Mon bânnya'an sè ngodâ, ta' langkong jhâ' bit-abit, tako' èdina kadhibi' panjhennengngan. Sè saè bârâmma? Sè saè ènggi dheng-seddheng saos. Ghi nga' kassa pon alhakumut takasur sampè' ka budi ghuru mon la dheng-seddheng pon. Nang-tennang khusus rèng Madhurâ. Iyâ mon nyongngo'a nèrowa hadis, bâdâ nèng. Bâdâ pakonna Kanjeng Nabi lambâ' mon ngimami bânnè tarawih, bân ngimami pas maca surat Ikhlas malolo. La pas maca surat Ikhlas malolo. Wah, adhâmo sahabat ta' langkong. Ka'dissa' sè pakon ajunan ma' pas maca surat Ikhlas malolo. Tanya'aghi, parèksa'è. Sampèyan ongghuwân ngimami maca surat Ikhlas malolo? Èngghi. Ma' maca surat Ikhlas malolo? Pas ajâwâb, "Li'annaha sifatur Rahman." Karena surat Ikhlas ka'dinto adalah sifatnya Allah. Karena sifat Allah, abdhina senneng dhâddhi maca surat Ikhlas malolo. Pas Malaèkat Jibril pas adhâbu, "Kabâlâ Nabi Muhammad, orèng ghânèka èsapora dhusana ghârâ-ghârâ ajâwâb nga' ghânèka." Yah, kan ghânèka ghâbây dalil dhâggi' rè. Maca surat Ikhlas malolo. San la ètanya'aghi bi' orèng, "Ma' maca surat Ikhlas malolo?" "Li'annaha sifatur Rahman." Iyâ, padahal kèng terro lekkas ini. Pon. Sè ka'dinto para rabu, korang bân langkong anyo'on sapora. Malar moghâ bânnya' manfaatta, malar moghâ bâdâ barokana. Kagiatan ka'dinto malar moghâ berlanjutta. Kaulâ bân ajunan dhâri èdinna untuk bisa alaksana'aghi ibadah puasa Ramadan taon-taon, taon-taon sè bhâkal dâteng. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.